Isa miao sambula re nimbola vinaka ni mata vinaka mai na vewe kani unisema tikumena kavi vinaka ni kua totoko baka oti na nomunindo toko la tikumena program mongo na nonda ngande tiko na sana baka turanga umbua au baka tulo saka tiko na vendel ni avutambu kedi sara na nonda bono me viti na sana tin kapa au babi ni vinaka kina baka levu ni soli tiko na ngauna na tiki ni ngauna ngo mikrona me vita no kina kena ndona nonda marama bulangi to kai bulangi to ketiko na nongui bata na singu binaka ni kua na loma ngani ndona ya usawa tenda ngande sartiko na ndelana nuku mena toka lawe loma sena United Arab Emirates ngante sarchukini wainun ya na singu binaka ni kua sana buka sarmai na wanga buka na United Arab Emirates kina bonua o Aotearoa sena bonua ni veio malam-malavu. Na ngono ngo men santa na waka mbula sara ki wana nonda bulangi andokai o milika punja miau sambula re no kumarau. Ya, miau sambula re tata tarisi. Sa ni bulu binaka tiko ni sigini kuah? Iyo sa tostunga wa malua taba bini binaki ngana turanga na linga ni loloma linga ni betumperi linga di betang kumas. Sabi naka baka levu. Baka lapu chiko nan raki na koro levu okalande na kavikuha.
Iya, sa wati maya liwa-liwa sa te wuti ko may mel, ko maya matanisinga, atos ti ko maya hata-hata. Sa totoo makawati. O marotak sar bakalibu niyo sanggay mirongo to chikungo nito sa may bula bitu tali chikungo ya teoro ya kilan ni nanandor bital no nikua enda ngande wa bukiti ko na sona bunu na bisi burbura ena no muna wasetuk nga bekenda na kena namdo tosti ko baka mata bubale ena buku ni venga rabi baka tamera do kabatiko ena buku iviti ya ni sembera madaya au ker muni baka bulan manta ve reto mai vale ara baka sema tik mbeka mengo me banua kena besi burburo ni sema tik kena baka nra naka baka leo Iya, sa miau sa ambulare. Wakambula ti hoange ve mundongu matabu vale. Mai ulu imbua. Ve mundu ha vitadini sa tikore tiho itu tu mai ulu imbua. Ondiane aratra kutu. Wakambula ti hoange la ti hoange wakambula yo kalandi. Sota tatu mangani sota rawa na itu lah mai. Masulangin na tiho nantua laho ange lisibiro ange to naga lisota. Wakambula tiho ve nganengu ratucho. To tiho mai na ya mai bea. Ai na tiho tiho nga mai imbola mani khoro. Wakambula tiho ange ve mundo tau doho mai na fam mai na karabu. Tu seru mai na purehutu. Mundo tau doho gumata vale mai vale sa bahambula tiho ange be mundo bahambula tiho be ongunei sandu ngangunei ngane ongu ratu sa botiho bahambula tiho ange bahambula tiho be mundo hai momo tos tiho ngambula hai bandu ni tiho sa ongu masu tiho ni nabe bahalunga tahi mundo mena horo mai ndalomo mai tiliva bua raramba bahambula tiho ange be mundo be miau tau dostar hani marau ni tua ngauna hai bahambula ange be miau saung kumasu ni na beba halunga tatahiti wa halo mai vahe na onda vesinga sa tu mai mata sa totoka rong rena wasao ni vakambula ni rakavati kongo na nuku ni bata buvale vakambula sar chuk bikem ni to vakasar na vakorong chuk mai ni kuan siam chuk mai Amerika mai Europe mai tokala lo mai Japan to bulu binaka mastele do bulu talanga mai Australia mai New Zealand binaka bakalebu na bito ko ni tikumai na ibata bata ngona talno bi Dr. Tinda maro takani era suriti tikumai na beo kani mai bua na non ramai talono tikuni ko ia ngosa dono na manding mesanda na vital no sarango ke na nonto maramo bulan to kai o milika punja nakabali usar milika kerambe kangani ni pak madal tikem ni weekend en buku ni nomuni korom ni korni basu kena pono ni susumikin na ti oyau mai lomani horo mai bua anggu matanggali turanga tahun tambua matanggali nasaru anggu toha ibudri anggu ya busai bua anggu tumbu turanga matanggali nasaru toha brongai budi hohe basu mai buna tabi uni dahon robe na busratu anggu tumbu marama bola ia sawai rara ena matanggali manunggila iyo basu tatua matanggali dahon tambua ena matanggali nasaru marama tinana auluma tua beira mahumun ra turanga ramasi mabahole tambua tasando rongo etiho andua beira onda turanga marale isaini me solioviti Britania. Toka wah sarong-rongo na kadina na siya manibiokan niya cikutan na siya mayasawa siya malestal mai kimbua totoko makauti siya kaning wala kini ta kaun robi cikutan nga na siya mo ya nagare da milika na nanda siya mo kedra marama na vunuenda siya makina na buku ni bakawat sa totokan din iyo bela ko yake mai buna ya lako sare mo lebu le lako ibono malabu tiko talenga na basutonga gitu siya matalik yung akin sa bela ko yake nanra sa totokan nagare da kedra marama endo tukutuku nito ni do koto na biokani sa inaka makalibu rasa rin niya siya weekend na bono niya susumikina kaya na sona kao ombao na numa na numutumbo na kamay iya
nunggu tumbuh-tumbuh Temanggu, o koe anggas ni buli liu. Fanta kena kornibuli mai na buat district school. Dia besar na kornibuli au lakoba. Iyo nunggu yang baki 5 sama ilen kana nunggu tumbuh-tumbuh turang. Ubaka sama tayo chiko tika bu may mbuo si muribuli o klaus ngay kalila yaw sa muribuli tu kitula ko i Ratu Luke Memorial School i Wainunu dengas ni buli i Wainunu may Wainunu laksar may Lekutu Lekutu sanggay may tika bukina na nona tayo mati tinkadiyo bits nga bulu ka 5 sa may lang kakina sanggay taratu may na linga ni Bengarabi na nito now. Iyo tiko na lebusara beka ko ito rumah na ito leva ngasi beyawa ngasi beyawa ruatangane o yaw katulong ngayon nalyaw. Iyo support system was very good. Pero to wekangong baleto butung-butung marama, tumbuh-tumbuh turang ayan rube matabe di tabalini nga. Gayen rula hobi nga amin rube watini, o rambeha nga sa imanda, kanda umutang ame pasusok ta kitumbehangan rame rabi watini nga pa habi wikani. Do rumah tengah ini talno ani ru bewatini o ru hangunau otang ratu endo bewatini tahya na lewangan ingasi. Lewan ingasi dah apa nua endo bahwati dan dorong ada tu bambong iba hatau dohan ya umaro tahina ni dorong ada tu italan noa umaro tahina berongani bula mai na horo hilai mai kina ondai tobo values hatau do yang gubuli lebu saraban noa tini bondo horni buli au ndewa hina ono sama ilenga hina ungu turanga Temanggu sangai dua nganena boti ho ongunei antua ngangunei ho hebro ngangas ni buli gas ni buli bro ngawakea gai sangai tehu na bulu mandanga ba mata bubale sangga ba responsibility Mebengarabi vehito yang gas ni bia o he sangai baitin ko na sali da kana bangke BNZ di Lampasa he masusu benduha go tumbu-tumbu bumbu ratu bete yung benau sa tiyo nga men hor sa tole itu be yung gunei iyon tale itu bararabi iyo rati butuh bulan ni buli oleh i kelas tolu kelas ba may to may Lambasa Bethany Primary sali kalasiba sana numo na umutu sali siguro may nahor yo do hau mata wasya na wito tosto awangay bulamay aw sandi ba hatau do hoy bale sati ho wito bale may nahor ungu Temanggu sa daw turang daw dava sa dua farm may nakarabu sa dahina manuman. To sali sumay na hor sati ho ito bale. Sa may garabi ito sa tunga ito now. Yo balatan mangkas ni buliliw dondo numengga bang gunawa pension no yung ratu. Yo balatan ni mangga ni bulire sa mangga ni buli bahari ya. Au ito to halalay bro nga ito mangga ni dua taro mutu taronga membaleta what was entitled to her. Uto manggabrunga di hila. Sama iti ko na horo. Sama lao tiwa buli au may buli buat district kelas itolu kelas ba. Iyo a seasons ho ito gusto tahay mai niun di balesu bata rasa tunga halo mo ito duru mamebaro tahina. Awo ito bula bahabita dini. Hutong gayong bula may uto santi ba hatau do au do no mati nga haya fridge karsini inaw ito vale sideboard we wong kuna on don't ba on dining set made in New Zealand Henry matanggal ya jagni sulu on dining set on do no mati unin do nga on ni singa tambo ni tina wirayanda
Ora sama te watin ro hendo wa mata bulan do hau ta tere mer do le uluti singa tambo ni tama do ro do be watin ro do songoni rape hoi ro do mangani rawata tumbe ha ora anda wai ora manga to watin ra au sa ngungai tu mai au sa anti batiho bulan rosa bulan tahina tiu mai sa oti mai ve ongo ratu sa mendi bambulo na ia sota basara le wa seasons ni bulan ongo na umbaleta ni mangani khara rawa itu sota ba mai bula u bahasa matahina tiu na ngau na mali ngas ni bulihi na iandua ongo ratu lengas ni bulili iandua tambe iandua ngone tangane artole suwata mai tulis watamai samai susuti nangon kay mati hinonggu ratu sa may bingarabi sandang may bibu kaya baka sangga lang belendi ba farm sa may tiyohin au sanggay otimay au may bulit ko pati ruha ungune ang gumomo au wabing pinapakali po nakalo ni rawan inru betum bertiu may nang gumbula kalasi 5 kalasi 1 sa kalasi 7 sa ba ngunawa sa rawan nga ba on attention. I still remember on la may suba mendi bi duangu now Mrs. Kamida si der Kamida pati fane ralong ibao ruha maramahay manungay I buhehe menga ba on pension be have yung ratu sangke tungga pati ho kaya may labo na be mata ruwa be bu sarwa lebu yo support system mi vale be maliwai hon ruhang kumbumbu ratu ruhang kunau do lotu bahale do bahal to boli be to motundo bahali uta lotu lotu banua buli do to boli be to be matahabula to lokalok sa do to boli be mem sayan lau tua langa sera lau tua mata mo de yo lau tu sa maganinda sa babi ni binati ngani sanda lau tu rumati ko ngoni sala sa bitu berkina khalo yo babi ni binati untuk kune untuk momo tigo wen ruhara they pay their bills, they rent. Yo babi ni binati ko me ato mai hando babi ni binati ko na khalo ni ruta bula rusandi bati ko tu tau ho sarawat tau itu bula babi ni binati ko na khalo na wen kambul ongu momo turang di kandau lawaki hendo field officer na FSC bangai lesi mai au kalasivitu sakale kalasivitu ina Holy Family mai lambas fomutolu mai hene sa biu saranga mai salah mai inandi ando mai ona lesi na FSC amai ngas ni buliti ngong kuning Lengas ni buli bonton basta tu pambalabu I nanganto. Tomei tu Sambeto. There's a field office in Sambeto. Tolome. Na transition na uduruma tu mai na ungu ngonele ona mai undo baliu to bali wa halo wa uselimbula the ngonele le sarbal te bani salenga ungu ratu for a father figure undo mas bali we. Iya buke bali wa ungu inga. Nguyalo matua e buhe bahale wangu inga from a different perspective undo understand undo hospota be hata udo nga ulo hotu ruma beleta kene be au I think my dreams were big santi bati uma ya talent sa solite be halo undo tali tahina bahale wa fika my form tolu sa te bunga mama ya accounting I started having the passion of accounting, but mathematics. So do kena do bangitor figures. Sila kaya na kapto ni Sir, kapto na misulel. Setiap. Tostiko. Fomo tolu salah mai tu mai tulisan beto. Otia sangai otia fomo 5 sangai lah hoi jaspa. Just by lo toka le pure sa oti mai just pa unga bati ngangu accounting oti mai just pa sulbia dua scholarship ni matanitu ngauna biahan ndo sulti na scholarship runga ni Fijian Affairs government scholarship me ule BA behind university na FAB scholarship tu bulhina me business
Iyo, may nangunaw se ngonyale tumehina, daw lewa how diba, although I'm interested in this business perspective of things, although mutamil iyo. Salah tu hina anggu bahasama. Salah orto bewale anggu na usaha beau. Hai, hindi mo muli ina tu mata po balik ina rana siran to kita. Berang terus nibuli atau matali apa ina bisnis kali orang iyo meto boleh hari mengani onda bisnis yang mengani onda. Mangga bayau mangga henangan dua ya loe lahobia mau pursue this particular business laho agla nangunahan atau FIT Sylvia Scholarship 3 years only the business studies business management company law accounting strategic marketing Angga mahina yang bahiru hanggo italita hina nula hoina business mbaleta ni especially FIT hoi hena me vocational ho dahaba theory honga la mole dahaba practical so you're able to apply whatever you have learned at that particular season 87 now la hole practically in CAF which is now I think AFL Gori, airport Fiji Limited, nangonongo. Fiji Limited nangon iyo. Au tiho may hina, ya to aku. 1987. Iyo, 1987. Iyo, oti ule subiro, sa oti may hene, sa oti may ang gubuli, au apply may dolah may na ATS, Fiji Limited. China. Oti umay tiho, salah nga may practical, 6 months, dosar vacancy na finance department. Au sa apply sa hina as an accounts officer. Au sa may tu hina. Tiho nga ang gusto sanga. My dream was to do, to further. May sa rin ang masters I had that dream. Yo, sa may tiho buat company level, company high. The welfare of the employees were well looked after. 51% shares of the government, 49 I believe we became shareholders. Though we yambahi mamin though sulimami bonisi a dividend in the form of dividend. Ya samay tiwagi hina, samay laho tiwaga iyo laho tiho nga ang gubahanana no meu laho biro meu le pursue tahina nga ang gubuli. Sawoti sa usamay bahawati. Au sa may bahawati sa to sa tihong balata ang uto mi utah dah mi urawan ni ube ubu kebe ang gunaw patin sa to sa tihong ang bula iyo nguta mi utah dah rawa o tiyong garani pesu tahina biro ang gutatandra iyo ang gutatandra mangga biro ni do biro ponu elakina elahungai na ongu that business perspective dana behavior wahalo na dua calling au magani understand tahina na ngaunahaya usangay raw ni ngalesu mo usangay indiva calling ni kalo ina ongu bula matangay na wiru bula bahamata kubane iyo ura miamba besar tinihali mayambahi Sagaro ng balaw. Iyo, tinihali mamba. Oh, mag-governi tahasahan ng to benua. Yes, I loved the company because I was able to travel the world. Iyo, there was a lot of opportunities. The first trip, the British Airways, the Concorde. Iyo, I was privileged. Though the cash collection, baletani mangani flight was not scheduled. Do behito mendo laho, melaho in a cockpit, mele collector hinamai. So I was a cash handler. Molaho biro pilot. So I had that opportunity. Laho rital no, but the pilot in the sampai linti bawang. Alam niyo ang kamuka. Concorde iyo. Sa to sa tiwahana ito sa iyo. Umangga rin yung utamo apply rin to no sa may bahawati sa may tohawan ke salah tiwahana nanu ni sana to sa may misamay te butah ya business ni matabubale. Sa may pursuit ya business ni matabubale Auckland.
Ang gunaw, may lenga na 2000. Iyo, marawali po niyong garabi, iyo itong garabi o kaya makare, no, na may lenga. Maraw tayo na tuho kaya ito sarawata makare, itong bula, ang garabi o ito farm, ito valley, wabin na halo. Kaya kasi biyaw, sa tiyo may makay, laki na ba tal-tal, tal-tal, tiyo hinahay. Kami Australia? Di Australia, Queensland, makay, tiyo hinangaw-nahay. Kaya nga niya with the Havatiho, that in a Fiji Pine under the Pine Trust, may ato pa may kay. Tumingarabi ito now, waliwan ko hen of having sandi when ito sa nota ito ulaiyo. Sa what you to sangay daw may miskalagi. Sa totoo ba ko ito? Talita ka makalim na mo wasit ko maya na mo tatandra. Yaw na bisu kalistale na mo bulit ko maya na bikorni bula Bethany Primary na mo listali ng Buod District wala ko may na Holy Family o no betarat mo ka na mo siya ngonelo lila sember niyo ko na secondary school ang botu doon na mo tatandra ni mo takavaka ni sa lurit ko kami mo talita ko may na fika kaya na vika baka business ya pada na siya kalilay botu ko doon tatandra ni doon takavaka do binibina kata nung sakali yung biya kumay nila siya do kalalay do tu so nakata do binakata tu. Iya. Ayan daw wata pa lo vale bu. Kailan doon na nung may kailan sa may kalasi bito. Aseng sarni kailan balatan beka na season beka that we were going through. Mangga sarni lahumay na ungku bahasa may lebwa ha. Ang balatan ni lebwa wito hiyahi. Iyo, tomato kay buwang balatan ni ang gunaw turangat tama tinabrungan no ito matabubale. Iyo nanguno may Bethany. Iyo Bethany o kalasi tolu Bethany Primary may lambasa. Langsung buburin buwa. Tu salah ko yung buwa daw di ba may that part of serving ang doon di ba ando quality daw tiyo yung gunaw manggosa men daw wala taw do nga song pamarama wala daw kauloto daw lakwangi lomani horo they have to come and stay home daw insistahin na ang gunaw wala daw kauloto ang daw mas mera dulungaw ang lomani vale au san daw di ba tiyo may kene ayaloy yung gunaw gahoin ruha ang bumburatu ang ruha ang gunaw ang ruha daw loto daw wili bola tambo may ang bumburatu rani ruayawo ng wili bola tambo tumaye yung daw gay daw lang may yalong gumeu serve vengarabi Onde mo kaya vale magandiro nindo pasi vale me magadi habibi me may unuti me may kana ondo sangelo me gubanana no help me usananas sando tiu may ang gubahasta mahana inanggo no salang may hina mo may kalasi vitu au bola into there was a competition writing competition ang gay bola ni ko ang utan meu serve meu garabira tagmate ang gay winitahin na gay hambitu na library may lampasta ang essay back sinto ang iyo essay writing kay hindi ba ang guni nga gay lang may tawag biya iyo hanga hala daw ti na ang bahasa man ilib saraha to sa taba may nakor iyo values hai ba buliti beto tondo banda merdi meto boli beto oito sulu oito bosa akata udo vengarabi nendan kau vengarabi aloloma dinin samay lenga turang tamay to ong bumburatu ong gunaw family support loloma mangani leba bakantu kaya hanay rawhin ni oito pasiutahina ha oito ngan leba iya
Sa totoo ba ko te dari ani sa te baki mai na nomu bula ba ngone o sa rede matana taki na lomo ni vale sa dondi na ni bare te binaka verto i vale nomu nau verto nomu nei nomu momo tali tal ngabio na nomu wase meliuya e na non rado na numi na yanda talendina nono muna nomo tiko ni rakala doni ti me kau weira da madala ko tunung bakasa me ngona ya e na nomo na numa na ve kau reida na nomo reile stalengo e na non rotondo kau te tiko na veleti me kau merle ngunuti e da be dona kau abuli da meke Iyo, sebar manta dokter au binak dua hau matawase o turanga tamanggu bata di manggas ni buliliu au dono no mutiunga hau yang bahi vambeha bata usa utiunga bahi le melotin yang bahi ono sangai meleng kau kuratu do vendi semba tau doho au itu matanggali turang mamintau singani suru tau ang ganda no numati nga ambaluni o henta upamo ambaluni mentau dai na uliman iyo au do no numati nga hai dau be yang bahi mamita hapan dau o tingai baletani ongu na dau ti na sideboard itu do hina na set no be mata bolon tu wataronga dau singa tambuniti na bata singa tambunitama amata lai ya sudu ti Wabi yang bani misalnya itu so maram dengan tahu tambe hai tahu bongi tahu tame wakal lima bakalo keseon untuk wataronga mang sarani ni gaba saraya longu untuk nunu tumbe hani dondo nunga merah hayo nangau nau samai rahatiu hina mongai di bales ruaha dondo tahaba ruaha bumbu ratu na wale bani loloma Matang guna wahan tau tahabatu sangai rawan yutilo mani avengaravi you call it service you serve the people around you iyo kambehan me ato pamaikai begitu babita dini mantanga manganila pa begitu mutundo avengaravi witumbulo itu nang karabanga tamatela mai we actually look forward to serving. Iya. Totoo ko makawatisa levo na kanda buli da kinai na nonda kawita kana tamata tambusa kayanye da reda na nomundo bubale nindo bubale e belu take na ndona bonua e na bakari take o saraba na nomulo ni bale o rede kina na e alon dina ni vengarabi sambo rong rendina nakapakali besar taringo na numubiu se takabikito ni kuhe na ulu tanga binakangoni service na kena pasampai ka baka Samoa na tautu rando to buta bale na kanda na Samoa o si berto mutanga na cukup minisilandi ndorong mata cukup berna Samoa minisilandi ni sember nindo laki solina non title se na non laki solina na evan se me biso na evan na non koro e dolore na dapat so cara sana kabayan utali takamantangan na mula manibubal sa tikisar to kanina mo bulan atau tok bakawati isa maro takabakalibuya ranin tor salan saran ko di silandi awa kilan indo nang nalaka na nito at yung silandi ala ko tsaka na bitartar verto na namundo tayo na buko ni sana project sa wata kababol nung kati ko may ni silandi gay natapos ang gay dolay kisatawa kinabing garabina dolay kita kabe ni silandi nung marami Kito sangol mai sa may tigabutakin daw 2003 Dr. Tio to sa biu mai nanti mo to salah mai sati ko kaya agency membaleta company ni matububale satu boleh beyau membaleta tos membaleta misi sati urang ang gudahara sama indo to habe talanoa usangai apply tahi na neunga ba ang study leave iya mo sa sanga mantanga meu mai pesu tahi na ang tatandra ang tatandra tahi na tiu mai iya nimberhana na ambahi tinikaviwa dia 98 awa apply tahi na do scholarship kay Silvia do scholarship ni FAP mula na Mount Victoria Wellington yang kita merawat ni
Kaya umongai decline tahi ng palatan ni honduha ngonen do sa tau halalay sangge tu bolio. Tali ay toso sana toso ngai do nga una do bronga hilan mentando warahi nga una Nando warahi nga una ni kalau ina onda ina tuba so nga una dando watu tolo tahina onda hodo tahina hambali tihita it can be selfishness so nga una dando gapa pa malu baleta it comes a time when everything is seasonal though we live everything is seasonal he ona banga tahina bare warahina season everything will come right sangai tutu samai sa alota himai ang gu tostosa meu la homai meu mai pesita hinangu masters in business alamai mo mai fahabang ko postgrad hor la homai mai te buta hian business tole tolu ti humbanga dale ni chai na mai te buta hian business ti he o mai bebu hina balai lai eu samai te buta hina programa baleta ni sole mai be o alibi metulu yang bahi mo mai pesiuta hina ongu postgrad wata ongu masters lau tu mai kana ina study leave wituta lau mai na work permit metulu yang bahi o tu sa lau mai samai te buta hi dua executive program sangai out tahinga na University of Auckland in a business school executive program na postgrad apply hina maminta meta dua statistic test waten dua mathematics test wa bina hanyu through o pesitena sarang postgrad business administration yo au pesitena tu nga meu specialize na financial management iyo merabro nga usandi ba bono hursala ko may hina usahilan ni usanaraw ni may buhe reto ve ina matabubale na bihasa lesityo mena usanga indi balesu ang bubula sa hila turanga sa bahtara biawa bihaula ko rumah mai me equip tahinia we na bonua sanda ni may hina yo may pesita hina ngu postgrad o te postgrad sa sudua ngone sa henandre yo bulan Island ndi mai bitin behara tu raving karavi rasa umbia bengaravi baltini dah mai biti mangso abasanga iyo matubale o bawati mehina manga hana linman manwe so I turned vegetarian merawangan ni itaw lang ko hina bulan ni matubale may buli da sara ni sa Basanggara vegetarian all different types of vegetarian food au ba binahay beong kune ni rawan ni Silvio hangalala may ibabuli dia iyo what yung ko postgrad what yung may waving balilay balatan ni gabamay bu FNPF pila international fees is quite high it's 3 times more gusto mo ba itahin ang FNPF iyo may wawa for about 3 years may uti may pursue balatan me rawa wito permanent residence sa gaba permanent residence sa usangay pursue tahin iyo 2012 sa may yung kapahinaw ko ya samay hinatiuhana wito tostoso sa tos tiyo baharea business laho tiyo tanto lagu bahas taman yung hindi ba bulay New Zealand I miss my family back home but ni maganin dua support system na iyo tiyo Fijian community tiyo wanilotu da wabi na binawakalib do banu may atesta hinyo hina yung spirituality may develop sarbahalib malatan ni niyo samay hina tiyo gihana itos totoko makauchi tali nindare na yo keda ni tuki no bulo to pangantala ko kina tuki no ira na kina na wekanda iyo sa maro
Omaro takatalanganan no na may ibibu ka makanila ibale o nung tabuti na mo ni nei ela bibu ke levo ibale o talita ka makalev no ni nabuta maya na kaya madara kakana na dingi na mo sa dingi takana na kinapakang na kako nila ni manuman sagay no mo ni nei sagay buke ni na kanabi matanggali rasa pimbe ka daro di kay o baka nga ore dito ko na nom lindel ni tebel na re-review na kanibi kay tukin. Iya, balita ng matabubal siya nga ni mga behandirahan na alin ni manu-manu o ako nung talang mahina tahan na alin ni manu-manu. Iya, may dua a culture iya. It wasn't a culture shock, but it was a transition that I embraced because I knew my son was growing up. Being a vegetarian will help him. So I embraced. It wasn't hard. Daun renre bali roti sa ngauna debuni ngauna se kenam biskete sangai lahotiho sangai rawani. Sangai malumumay. Sangai malumumay. Iya. Toto kabakawati so talita kana ayalo itiko vi kona nomu nganreva na lingko mana bisa. Ando na lo dolo bulili mo weekend se vada weekend na tuki mente lingko mana bisa na senga ni dondo tunga se tava na kena usu tumbia kani nonta tos ni bula ke bakado mana bisa mente lingko man to man no pa matal na kina ya milik. Iyo. Iyo. Henahai on the bula different seasons and the rumah. Kaya embrace tahina, mentahila there is something better to come. I think each one of us go through a cycle, a season. Every one of us has a story. I think it is important, baletani, how we respond to it. How we respond to it. Dan daw tato minta salah humay nandua bandua lebu henai. Sa hindi na nindandiba henda mangiti New Zealand I think has got a high standard of living. Kita mandang minta lahumay minta may tiya butahin ang tambula. Dali subiro ibiti mengai kompetahin na bula hey sandondo minta embrace tahina. Minta embrace tahina misa tebu ang tambula minta sanda upach tahina hampalit kita may bitin beha ruangan tola. I mean that was then. La ambay ngani hey ranindo ambay ngani sa rua dola 510. Abay sao mendan daw embrace tahina. It is something good for us. But I believe it equips us the different transitions that we go through. Mendan daw bostota. Fruit of the spirit. Mendan daw bostota. Mindanao bostota dahil tiho every storm in life dua tiho henay naki. Tiho henay naki. Ayaw mo nga from personal experience na ang gutumbo may ang bula may nahoro ang di ba may bula. Aw sa may tuwi ng dua banua aw sa hila baleta ang gudaw bostota. It's rewarded. Kiko bostota tiho ay nakinikalo it's really gonna be with that transition. And I'm going to be something hotamurawan ni overcome. You will be able to overcome it. It's just the way you think. Ayalom behani behani basta tahi. Mo embrace tahina the change. Kita saraw ni embrace tahina abe sawi na on the bula. Sinagay raw toso. Kita murawan ni the embrace tahina abe sawi met nagay na numan ni raw ni toso hina on the bula. Nandito ang behakin ng renre. Nasarang totoo bako maruta ka bako liw na bikawas ni ko enda buli kerekin doya nan rendre sa taba mete din goma nan rendre tikitiko ni nondong bula ken karuan na bebe sa wala ko may mendareda na kana ray liw bekay menda ka ko ni darenga ng ononggo kaya may na bebe sa din goma reda na bisa roniado to sarti
Sa totoo makawati. Iya, dotal na taro be tarong be kemni milika na nomto sa chuko ni Silandi. Ongay rongo den na coconut wireless ya na kena ngon sala na to kaito so dito sa toki across the Tasman. I Australia ro ni mamadal takamanda na taba yung gichiki mundo dito sa ngole may biti kini Silandi ki Australia. Isare vale Dr. T. Iyo. Iyo. 2000 and iyo. Tebu may tostini business may na 2003 dolah mai. Meado ba 2014 sa wasya veo ito tani o sangut me sa retire. Me sa lisubiribiti me sa le bolir behaso property merawan ni na me sa retire na sa tihua source of income beha wedo kapitala no sa may 2014 kursa uto sa tiyo nga babitinani au sa tiyo nga usabi karabiti ko be ko kaya ngone daw halilay ala tiyo na huli sa ngole sa ray biti sa lisbrogate o tamay to may tiyo nga o tiyo ono bula that was in 2014 Kila sa lahuli bulir wa bale bebu sarhoke misa ngaba hena renovita mi oting sa renta mi rawani bure wironi toso ni bula me balete ko nga onda bula pa matu bale sa tiko may biti sangay lahomay into advertisement hila beha na bahi rondolu tinika tin kalima sa advertise tahima ya head of mission posted la sangay bahantuan behakan me advertise tahima sangay willi ka hoke ya baletanga ni hoi ruha I think both of us we thrive on service hendo Rotary rasa tengah mai through Rotary we love to serve the community. So, ona bahasa mga na ona tu matabu wale mga tuha hale bunika bahaba hobiti ina ona tu matabu wale na ona tu tu mai mangani handre they have their own story. Samai toha to sa toha na vanuare sangai I sulia toha ona bahasa la o nata. Me sa apply mandamendivi apply interview te heba tolu baletani from the viewpoint of a business perspective ni hona duru age na government indotania it's very different iyo sa apply sa gay sa through sa ngirimay sa tubulimay ni itu mo sa ngole I Australia. Ia tinka pa yang bahi itu sa may tiobol ya ukila baro tayo itu kalau may na seasons tao do ru tu mababe tini ni may tobole ni may tiobon business si. Ang kumpula matanga hoya may na banwa tu may hina to become domesticated. Ang may pasil tahina ang gubuli o rawat pare sa tandolong gubahasa masangen do watar tarutu ibe banwa ena bangata hineu hina halo ena hasa ina tatan rausa apa sanga may soli hoto sa to hi Canberra to sali yang betul mangani rawa paleta ni horo la mai iyo ba binibina halo paleta ni maramani biti au susumai na dua mata bubale ando tu bolito ahila va protocol va roho vento hai ainahan sangendo bebu hitu na so halalai me we was tal taituhina me paleta onda diaspora Fijian diaspora iyo ale to sotiwa ito I Canberra to sarvare sa ultima ya datang me Canberra sa queremos sang oleh sarai I Delhi
totoka. Isa dareraya may New Zealand, may Australia, New Zealand baka may totoka na nantong bulan beka. Iyon ko dosangol sa mo dol taman ni matintu tamer. Talo ta kamanda na mo saya di Delhi. Di Delhi na korturang ke India. Iya, Delhi na korturang ke India. Hordola ho every 2 years, hordola ho India, but you go as a visitor. Iyo. Babi ni bilang bale ni kau tiru kalau inandua biru Vanua. You get to hear a lot of stories from outside, and you see it as a visitor. You salah wange more as a head of mission. It's totally different. Dua beberapa tangan dengan nimbula. Dua beberapa tangan dengan nimbula. May Delia Bengarabi. Tatamurawan o yung mendengar automurawan ni kaya ni Banuan Rapunrobo India. Hindi na hindi ba tamata in Rapunrobo. You are very resourceful. Uri rata-rata kina tamatan daw sa survival, for survival. Libuhan dan diba ang tatamuro ni bahang bautan ni daraw ni menda comprehend tahina raw bakadava mekanahana tasan diba tamata so Vanua mati tamata taho sobinga tamuraw ni it was actually a culture shock baleta may na Vanua and tumumahina and haway tahina tamata tawto iyo kene advice tahi tamuraw baleta ni tiho protocol tiho hamin dan garauni kita hina baleta dua buli lebu huru mandanga huru buli baleta ni huru hotawan ke we serve tiho caste system para bengarabi para lahumay mera may bengarabi behita emang ganin dondono mera tambu mera dame batihita si merahana batihita ngai bobe ke ruka baleta ni hoi ruka hoi randau tahambe haenda hanabata enda tumberi bata may nambula enda bula be mali wai mekina iyo ninda lendi ba bula hene ene la hondo loloma iyo bata rahalo mur lendi ba may andui bula tantola bahasama ele subru mai viti bahanana viti utunia wa onda Vanua viti santo no menta taha menta tamatan daw taha kita enta taha do ngati kini Vanua lai kena hai mai India sate to hineso ambai ngani pot plant to hineso kari leaf mera to hinambulai hautele siguro gumbulai na corona lebu ni Vanua itu sanguna da baka hindi ba biro hetu amboro se tu ambay ngani buli lebu yalo henay kau biro unggu baka sama kau tiyo biro ina onda Vanua ando to ni tabi so tahina onda inga lunga ta onda Vanua may biti tiko onda Vanua itu ki ni taka menda matuna rara tahina dan tentu menda buli mai vera onda bulangi vera bekanda kahina vera bekanda India manggabehan tentu menda bewasita hini kita menda embrace buat embrace na kapuri kali tentu tantola lebih bahasa menda bukia onda bulan inda inga pa onge bahararam pa akaya batarakan lo mea to ina onda Vanua ina onda bulan mendengar bah mata bubalin inda ingat tiko tabi maliwai murungale hindi ba bengarabi enando Vanua lebu tato tamay Delhi lakong guloloma ukalungata ni ustutu may viti ihong kumata bubale may viti iyo daw lako abananan sera ba tuna onra pula ho rango ra sagay tumbu baye tua bahasa melau tu bahasa marabananan tu lako hei iyo na onda Vanua ibu tu niya
Puto niya awang tukon no sa hukito namin takatahay. Ina sarana. Ina todo. Toto ko bakawut na nomo wasa ni bakandre weekend kede na nonda vingomira na dindui tamata tamsa kayanye ira na China ni sa kabuta tikumaya ni oviti sa dui kai sa may wili kibiti tu mesanon rabanua wiltel nga kino ira na kanta na India au tali takabali na nombo embole ida kila may biti lebu na nandang gele nyo kenda na ituke wala kachukun ni sang bulu na pasyente na ngele ewe enonda ia do manta no mo bosse ni bakandre me kuria na keno sa takabati ko ya iliu ena buku ni nonta dui bonua enda dui tabutu mikini sebi kena matangana be ko bio kan mempua ena no musaba madal takachumia na bakay nga taking gele bakatal nga kina biketa beka na bakay nga taking ngauna se keni katolu na nonta reda beka na songo beka se na nonta bula baka banua se na ngoni sala da beka ronyo reda menda reda baka toto bata beka kina na bula beka ni beka baka bisinisi me baka tukuni beka beke muniliu milika gori sini nonda sini ni bono anda lako kina gori keta tangkas ni buli seta loya seta puniwai iyo ke muni milika ni de boro kana lao do mata no baba na leti kina ya Iyo au Santa Oli Spiriti wale wina horo takati au anggo dorbo laila yau sahau tiu indua ba bita ma di wale wina horo tole mo jana horo tole dua ha horo zahaba moru lei renovate hina vale mai vale ia onro bahasa mai maga unguta mi utal no tahina me roni relate tahina andu ni onro bahasa ma merani kau tu mai bahabole ha roni nda tumbu ia it depends on how we embrace the change horula me awito ya boni vale sa mahawati umai tu sangai la mele sangai to bola itu ta ruang amata satu bolang ke berto vale to val manga to sandi betu a condition ni vale manga avale hai na berehi mendo bira la onda bahasa ma I think the mentality me bere tani bahan dua vale how maya simen de se dava mai to laho por hota e ono turanga mertole bebu hem pas teninga ni singa ni sudo na lebo unung kona sana tamurawa en rama tabula por sana numa this is what we do we take merawani huni depende nando me or hot seranga en baleta merainga va berawani iradhaba me bisa utahina ito boni ibahasa hawe ono arto turanga ni dia meleva havale ruanga mava wa tininga singa ngauna sama taini singa sa bahalo tu misale bahawal sa bahainga ti orto mai bal sa dibini etu hitaninga etu hia alala ni vale etu hiti hoa ahadu etu hinga ahadu ho hea ahadu lutu mai hana dava renew you put it back so you don't take the whole house down itu hinga satu ko nga saya papalo hesaba lutumai replace that antena bitu nga kalau kesate wa dahba wa singelebu oti dahba dahba yo oti nga romada wa sauti yo hatau do satu behita na bahasa lain na hor sali besara sasanga sali buon rasa sangat yon do haun di bau do sotahati no tolo hati ngena horo do di rama-rama do mositio tio rama-rama do li do dana ya songo do tiahana au santau mai batatar seda bairan taun tanta betungahin na benuan do dahina mangiti rangen do kai rawarahin ti home ni raunu bona ti hoira turanga menawarahi merana hana rawa rangkai limo de tonto hena ela wagu pulau sange to le bahasala tahinan dia ba au bosa virtua i vale mandanga virtua ngandeng ko hena be mondo
Menta tau kana bata. Menta kana bata. Mata bubale. O timi ang gay unungona. Ito pangati ni Saro, tambala tani umbula may nangonor daw umbula hina ko irangkasi. Unungona gay dahanga na singabarombo. Iyo. Unungona gay dahanga na singabarombo. Moni tu stiti pohilulu. Dahtu nga tei. Tei dua tei dua rawan talo dua. Dua ngoni tangane bomay. Sanggay tumbo may ang pakitin kali malay tei biron doon ng talo. Henat yuhana daw ubu ang dabui. Kana hau do so taha mai me ungai me ndibati ho ave sau hena musita longo iyo sandondo menda we embrace the change but good change so ando diba imanda buata sina ina hor ngauna ni songo anir saya ampe mai hoi ramarama raturanga lau tu mai rua setolu ambul makau ia nangauna hai sama ngambul makau sa longanga balawai ia mtangay hindi ba besaw ni ngauna so sandundun mesa besaw iyo hataw do kay tubig kita may nakor buto niyaw ko kita may biti buto niyaw sa bataw sarangay na choices and dana wirati na tama ra barong tiu bihamay wira rongone a voz a me huni vengo da voz a tiho una udi tiho wira ontongone andau tu bola tu ongunau e manda a vosa pendua tina gai vapanga ina impulpul a vosa na lahonga ya betango mai batina vosa batina na lahotiunga Sawa totok makauji talitak serangan na bosa baka buom baka ni nabutamaya embrace the change totok makauji au talitak na mo siya serangan maya na kao sa taba na kanila kibisaw na vale na baka ngataking ngauna dora kaya dareda na nonutungole na turang ay na lomangani ruangan na madaway baka utibi na kakina na bekatodok doon din na paritak bina kundi baka ritak mayana baka nataking ngauna bayira na marama kiriti ko na turangan na yalo ni bay nanguni mer na numira talaga ni wutya indo bungiliwaya mataklilitan sarayan na tali iyo bali mo nakalok indo nakangko inda na may bositiko bunuay marira na may bositiko ko na programo bunuay de kachuko ko na dora kambibian na ngona ni mothi kena ngona ni baka vemwe tukun tiko ko na nona takataka baka bunuay endo na ngoni sale amenda bulong politiki na baka yango menda kakuni da tubi mato yana melele na ngoni angona me baka ngona takyo talibyo na kautukuna ya ni irto na namung kasi na ngoni liyo moni tiki na lutule bertete itu nga tete marumbu kasangay ngona relaki ngoni angona kina dapat tala sa nakao na numa na ngona ya bambala bir na maram iyo na tau tale hau so tapa mai mong may hindi ba tiyo haya besawe sa mga nga daw dibye ay tubo mandanga ni Vale may nawito may lumani horo Dr. T wito lumani baye o Bea tiyo saramay ra uluibua iyo o Bea tiyo na hay Vale tiyo tiki pa orto matabu Vale daw tiya mangiti ina iyo next to it orto ambete next to it orto asaw ni Banua mata ni Banua ngai opposite na wito ya buba Bea tiu mai na orto angon ndawe mendan di tiu manda the uniformity of what wiranga se manda na tuwani tiho bahamangosa hatau doho so that it can be hila me rani rau me rau hina bito se au do no numatio nga hai randau laho mai me randau pasi mai na wito tigo randau dola mangiti mai na be matahabula randau mai mata to ngai na mata ni Vale sa dola tiho mai new se dola tiho mai so be mai ranin dalo na mai dai to hai dua new ni berani ramata me otir sangai ito sa sartiho onrai tiho
Udana numa tiu nga eu yang bahibati kumpeha mai mate buli bua ratu bilia mera mana kiwai mai ului bua oito le lima ti kumpeha oito da ngone lalai sange to boli beito moto le iriri behe sa oto sa iriri o timai ono mga ninuindana oto sa iriri o timai sange to boli beito moto ya tuni me solibehe to antalo moito untana linga ito imuri menga intai hina antalo moito sapata hina linga ito ni berni hoito lekana so halalai hina hana gai so halalai hina hana mga bantu ni rani nindana gai ongu bumbu ratu dau da hasongo mai na horo dau dua bosa hanake au mga mandani I don't know what it's called ena hena bosa bahamba hanake ni taha dua songo ena tahirao mandamai hena turanga nimbera ni taha hana iyo so halalai hena hana mga bantu ni rani ninda ngai danti balolo marabi andau belo mani beka wai tahi hui rabi tadini beta baleni ndau tara ayalo danin danti ba on loloma randau bina numi mangiti mga bantu ni manga sudum behind dua hau ni mangiti abunahan na ukau tindu hina ngu beta mani ukau tiongu ngone tarobo sanga bahiono au hau ti hohe na lo mani horo mi kuni papa mele indi ba maya ahata uzoho ina matabubal Dr. Tia introduce tahini o hebronga bein dua turanga o ya turanga wa dau talno tahina mai turanga mai I andua au kalasiono mi ubitarongi I went to the Indian school from Boa district I went to Boa Indian school waro bitarongi tonda metiho sa basanga tiho nguna usa ha ya si Ruby waro bitarongi o likana embai hai mangatiho ai bola mangatiho mathematical set turanga hai manganda ubosa vale bue okay ngai hai misala militando bumerani rau mai hina ngusau ni iwala ngona hanan tau be yang pahi meran tau lau tu ra ngon tangan merlete merala militando we au mga bantu ni na nuintan hai militando to hai ko mga tau bosa I think mga tau bosa vale abu na behana mahauti ho mai na ho nduka ngitu butung mesama itu boteito dau barabiling itu beha me like that maybe he was different from everybody else ngai embrace tahini ho he ho nduka ngu matua mai mbula tu ho he boteito sangai la ho he ndo sangai oti maya tanto busa boli tu maya ngui bola au sangai kau ti nduka ngu betamani au sangai tala venga nengu mele kau mai o se Ruby lahumai before Christmas me lahumai me sangai introduce tahini he ve hendu hangu bitman kata umbula ti nga hai o he iyo the journey interesting journey everybody has a story every successful person or a family has a story and I think it is always important for us not to judge anybody who is successful because they have their own story behind them. They carry it in quietness, in stillness. It is important for us to embrace that. Katoto makawati o klani rasya mo chukumbe kumena koro en nandombe kana wasia na nando ruvi talano vese ruvi ke ka bakro chukumbe ko ndombe kana mvakambulo be ko wa bulare lua tamati obrahay o kalandi au muta sarangame o tono prong babi tamani mo tono lindibiho angara uniti hambula lua do astinga utuna do ange sarange mo nangai nangiruange utucho mo la humai mo tono mai sota sayang bahiti nga bitu Christian tangane sa ngoni tangani ang muta mo na le sota biro mo de toha he orongo ya hai mo de toha i angara uniti hambula sa ungu masu ni ondo tono gali sota
Kata makauti na rongo itala no ai me baka no mutukuni tikumaya milikan that everyone has a story ke baka sar la kirawatira baka mandana no mundo bubali na bubali ni baka watikina sar me ado tungone ya de ado ni bekanda sarabatu ia era teka bumai in a very humble beginning entorum beka ya They have a very big story. Yes. wow Yeah. They have a very big story. Iyo kaya iyo. Nilatiga mo may from zero. Daru hilani and daru biu may biti we come overseas. yes Da may wo nando panu magani rara. Oira rara ho may napanu tani ramay tu meranga may te butahina. Kwa iyo daw tala no tahi na matapubale any reunion daw tala no tahi wir to angone we challenges erto the haba family very bonded hila guna behana ratosa hinam baleta family bonding Radu bata very disciplined they are all bonded baleta nira appreciate tahina tiho ha rala ho tu rumah mai ratamurau biro ni nangai ngalesu era tosa tihunga tosa wa malua era tosa tihunga baletanga ni rarongo tihua tehu iyo tehu mai lewa vital no Dr. Taristi sa shetahi begitu shetahi berangoni mera value tahina tihu dua una bale kala kata ina wala ni dua pair of socks dua pair of shoes two people have to decide who wears the shoes and who wears the socks to be able to get out in the Suva city. I think this is the fourth generation going on now. Daw na reunion mengay tuniti ko sa kanatuhay ambula sa appreciate tahin na they value. Dua tamatara ni to canvas and all that, but there then every single penny was saved to be able to survive in a totally different place. May bukeba lebo na nung gumbula matanga yawe nung gurai relating back. I go back to the village I share. Which has helped us a lot. Misato subruangi hina inando berabatang dengan daw ito mbulawa vita dini mantanga ito bonding. Baleta ve inspire tahiti nga ve talanoa. Andun nga men dandaw diva. Dandaw diva da embrace tahina ve success. O kita mantanga ito hey. And the sandi pa ito we handa sa to sa tahi. The support system is very important. And the support and the huni bingati huni lang may bihita ayalo hinahanan ni sandu ito sa da bawudi kita batay na loloman. We need to push each other up because we know by supporting each other the bonding becomes real. And then it helps. We help each other out. This all help in moving forward for anybody when they know that the support system is there. A lot of rebelliousness comes around baletani. Support system. Todo ko sarangan kau ni tukun tina todo ko na nonton do bati tipo treu vale una kau tukun na buku ni wasiti ko ni talam no berto nangon ni daka na reunion sa don tina na biba un geti le me ka ko ni mule davi na stoki ni ake na talno ni baba dona kai na bari tek chiko berto the fourth generation is to always appreciate what the first generation went through. Yes. Wow. Yes. Sa rongo rendina milika na nandor mi vital no ni ko diva mo to sotal mi rotal na yawa sa rongo binak. Sabi na pande. Okay la chiko ni total na ngauna on na suriti kim ni tale mai mendor na mi vital no rene namba ki bo total chiko na nungu tuba bititiko na nungu talita kana nakalo na nona Suleiman ni bata-bata go meta may sotki na meta may bikile binaka au meta ngau
Tali taki bakaliwio baka ngausara yalo tiko na nomu tal no takatiko na nomu susu mai bua na nomu ngole mai lambasa ke na nomu bila ko ya kitin na korni bulikin na nomu baka madal takatiko mai sarui tali indina ke na linga ni bai susu era tarana nomu nimbula me tau me na ngone ni kwa dor sa tau mengo na ngona mona kereke munikina mo tiko baka sona bia baka bina baka beira se ona bina katambia mo baka bula tali beira ia Sebera ya baka bulu kumingo don marama mi Hamilton no kalar sa leleao gas ni bulu baka dengo bulu vinaka bula re maram gas ni buli tukul moko na no matukul mai na tarong mai na hanake iya ngai moko ambe kana na non ramangita urang Iya nganake iya nganake iya totoka mga hilahin na posta hiba hambawa hila tunga hena posta bambua bua iya tau iya mentau waserawa hen raturang di berani rahana ho rahena boy iya I still remember that totoka re le busar ro baka bini bina ka mengo uritar chukango ara lele busar na maram ni na mo sir baka rong mengo tom bulu bina kana maram mai na buke banua bina ka baka le bula sema tiku mai na vital no mai bua va bini bina ka lele bura baka bulu mengo mai merika mai viti na vivo no kedo klani na wati ko ni gai wili kana no comments sala ko ngame na baka bini bina ka saru bina kana kalo si va milik iya Rikaria haloe ona ituba sando durunga menta babi ni bina pakaliu ni roni suli ento ngauna mio mantanga mio platform mio satihina this is the calling sphere high Dr. T hula sa dunga me tihoe u hirenga mo huni alo lai toso tikonga toso hai balete levu like I said, there's a lot of success around, and they have their own story. Dondonunga me wasei baleta ratumbo mai hui rangone sora taun di bihita tura di batumbe haya tarana numa tumbe haninta susuman rai manga dondonu mentando wasea ahonda itala no meraro di hilati ho manga toso na dream big toso hunin dua hai mai batao baleta hello Evarotihina is equipping us in all the different seasons. Mendalahina o hitanga me tio be hitayalo ni bosota, da bosota. Never quit. Toso tio. Totoko pakawati. Never quit. Rong re. O klan total ang baka na po sa bakang buwa. Sampai di masiming ko. Totoko pare binakapakaliw sa roba bini binakatal kami Dr. Lorraine Tulele o klani bakarong chukmen na tikini ngonong ko binakapaliw sa tadingo may Australia na nung visa mati sa o kalandi merauki na maramo totoko mo may dami to na kada malio na sino binakanikua lew sa rakada buli na may koy o bini binakakina o bini binakatal nga mili ka ni patapatan mo gay ka rusa nga bulka bini sigini ko karsul ka bito sabi wal tikyo nito tani sa tu nga bakang buhay lo menival. Oh, tanto ato suare serkai ya. Ato seranga. Lakan na orang binakana pa sa mampu. Sala ko lang sada na bakyo tiko ko sa kakwat. Hey, sama ka lew tika no sa mampu bango nangona po. Au sana via kerengele ngayon buwa. Iya, pinapakaliw star, pinapakaliw. Totok. Pinapakaliw star bili kaya. So ito nga nangona kaya makawya baka binibinakay bira na linga ni susu sakya nangonong marami. Iya, au baba ni pinatio berto may bolo manihoro. Tau mandaunggu baba ni pinahabe tucho muto may lo manivale. Ndu habe ngane ni may uluimbua andiane rutumakutu. Mga behani na rongo itiho interview hai wa bini binatiho ndau se mati kyo ngambula be kawai tahitiho bina bahale tucho be masulaki ena itoso ito lau tu mai hina mai india me ava mai hai wa bini bahale wa bini binatiho I lau toka be hein ruha ongu nei rana rieta nei bina bahale besar be masulaki bina bahale wa lingani be susu on rupo sota tumai batei momo garapi tumai avuli sama ya tuhai hoi tau doho angone tu samai rawata bare babina binati hona ndau ni bahastala tu boli tunga bihi mami dau hilati honga halu babina binati honga halu lip bina wali saong masu
Yuto ngali sota beruange sa ko masu ni na papalap ta hina tiho halo mo ro kapula. Wa binati obe Dr. Tulele. Binawale bu sista, binawale bu sara o mu be baungeti mai au mu bahasala. Binawale buntu asing antar ngai sota be binawale bu sara. O mu selia beha bahasala me roni mai interview hina wa binawale. Nawale be mia warong tiko mai may nahoro may Australia atukana matabu vale siana yang ngone be yau ndo wa vitinani wa bine bina vale bina masu na vale bu tasana be wase kyunga na masu wa bine bina kyunga na lo na ona vitalai na ona be satabi tia na tapura ni ada pamain sini ho totoko vare na nom daru me viu se na kana signi kua ni takatu me kanu tuku ni tiko ya ni sarandola talembe na rara ni wanga buka mai nandi na gai dona ngona to na galiando tu mbak kina biloti se do mbak na bilon roni moli na don tau ni mbak mai viti wa ni bina kasara na bukun to na ngule ni bubale ngoi Hawaii na bubale me na buke bakatelanga kina baka ni bina ngol sercuk me na dolase no musole tu no ngono binaka ni kua milika binaka baka lebu na no mai wasia na no itala no au clown do tala ngabeira au ronika ni enda sota tumbeka enda kibika di bimbeka na yada enda siani kila na itala no etip enan takuniada ya be baka tu kuniti ko yana kena ngona ni kelo sa kena ngona bek saranga ni kua mendaro menda be bata mendaro mai vitala no mikima mi mai baungeti ena lebu na ulu tanga bibinaka mai wasia vekenda ni ko sa panu ni binaka chukayani ni na tapa pa binaka na ambaki ongo vakatelanga kine na ambaki vowe na tona ambaki kalau ngate na vuvale na total na ngona ambaki mingo au na tuku tele na ni matin katumba au ni taka ni na dola mabi au ni no ker tele vakatelanga kine be Dr. Lorraine tulele barro chumingo na vale usara sabi na vale kalau ngate chukuna vuvale sama mo chukayani na vale iyo mia sa mode iyo naka wademanda isa nako vale usara isa bikim dina parang tiko mai totoko pakauti na siapa patiki milika punja na kabina kani kuat totoko pakauti na nona mebio setiko ni sembaranga ni meitapa na nonda vitala noa na ronga talimanta na sere ni dodo ni delisetura menda maro takatiku kina na vula keimbua na vula totokonggo na vula o November se na vula imbalolo lebu au ni taka ni tali taka to doko na totoko baka oti ni beose ni kua au baka ni itu ni na tiko na bimbole ni nonda pelo mani baka mata vuvale na nonda biba kongeti ni ko lebu na yalo mbeka ni duin mbeka itu jana yalo mbeka ni nonda rede mbeka so baka tani ya na beka mewase na nonda marame ni kua kota saranga mena yalo ni bimbole ni toso toso me levu tikngana nante pelo mani darunga tamanda na sere me berto na matambani ne obisa na sere ni daudo ni delisiatura embelete tiko na buno bakatura ngombua binaka baka levu sara na nomuni sia mama ni ku ya na lomunga ni bimamani ya ungo na sia matiko mikina na director ni Fiji Museum o Cipriano ne mani na kena tomani talitiko na nonda ngande kena buno bakatura ngo ta kauni tambua na bakalevu
Isa, vinaka vale besar, vike menina viokani na nomni sema tikumai, en ka vinaka ni kua, en lo mangani vidana vima mani aua, sa tikugoi matanda, dana gai sema tale mai, en nona na mei tala no tiku weekenda, na director ni Fiji Museum sa na vali o maroroi, o Cipriano Nemani. Vinaka vale besar na nomni sema mai, mida mei tala no watatu, kena maramat tavinda, main korba turang ombua o milika punja va bini binak sarbina nona mata bubale na kena solitu na ngalala bi kwa me me talo no tu weekend kwa me na city lebo kalandi na bonua ni o balambalabu mai Aotearoa mai New Zealand lebu au sana bako mo chuka ni vikem ni toto sara binaka bako lebu na bito ko ni mai yanto manda na biloti se yanto mbeka na bilo domboy and dan gaisia matiku mai na walu na kaloko binaka bako lebu gotal na nomni don vingaravi mai Hawaii o teresi bunindilo binaka bako lebu sara